Ubwa mbere ni uko ubutare bwa mbere bumenya ko ari ubwa leta, habanza haboneke inyungu ya leta imbere yuko haboneka inyungu uriya mudandaza ariko arabucukura, kuko inyungu ya leta ni rusange, umunyagihugu wese ashikirwe, kugira ngo amafaranga azova mu butare tubone amabarabara meza mu gihugu, igihugu gitere imbere, kugira ngo imbono y'igihugu yuko igihugu cuba cifashe mu mwaka wa 2040 kikaba giteye imbere mu mwaka wa 2060, kugira tugishikeko nuko ubu butare bwocukurwa neza hishinzwe amategeko, ntihagire guca ku ruhande. Murabona nk'aya twebwe intara yacu iri ku mupaka, byadutwaye inguvu nyinshi cyane kugira ngo ubutare ntibuze buraca hanze. Aha rero ndatera akamo n'abenegihugu babungabungira itunga ryabo. Ni ukuvuga nitwe tuzoronka abapolisi dushira ku mupaka ngo bose batone ibikunda, mugabo abenegihugu bumve yuko iterambere ribavako rikabasubirako, babucungere. Burya abenegihugu nico gipolisi gikomeye. Bumve yuko umuntu babonye ashoye ubutare hakurya y'amazi, hakurya y'igihugu, abasahuye igihugu, kuko ubu butare niho dukura amafaranga mvamakungu. Nayo ku bacukura ubutare tubasaba yuko bwa mbere ho barondere amamashini bacukura ubutare ku buryo bwa none, ico twokwita moderne, nayo mamashini agezweho, kuko niho umwimbu ucuboneka. Ibi bakoresha by'iminwe, abenegihugu bakaruha, bamwe bakagwa mu birombo hariya, bakoresha ubuhinga bwa none. Kandi narabonye yuko baratanguye, sinzi muba mwarashitse murabibona ingene babikora, urabona ko bafise amamashini. Ego, murabona yuko ubu unya ni sawa, n'umwimbu uca wiyongera. Bafise amatoni menshi, ariko bambwira yuko bajanye amatoni 50, amatoni 100, murumva yuko umwimbu wiyongera.